Mae amaethu a rheolaeth tir traddodiadol wedi rhoi ni'r byd natur i ni'n mwynhau yn y Parc Cenedlaethol heddi. Ac i ni'n awyddus i feithrin y rheolaeth hyn i'r dyfodol bydd y byd natur hynny. Mae 2 rannau dair o dir y parc yn cael ei ddefnyddio'n benna i gynhyrchu bwyd. Ond mae'r llain arfordirol yn cael ei reoli'n llai dwys ac yn gronfa bwysig i fyd natur. I ni'n helpu bron i 200 o berchnogion tir sy'n rheoli 4,000 erw o dir y parc i wneud y mwyaf o'r byd natur sydd â nhw. I ni'n wneud hyn trwy help ymarferol ac ariannol. Elfen allweddol o reoli'r llethau hyn yw pori gyda bridiau traddodiadol. Yma ar ben Strwmbl, y Merlod Mynydd Cymreig. Ac mae'r gwaith maen nhw'n wneud yn holl bwysig i ddiogelu'r tirwedd arbennig hwn at y dyfodol.